Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor hóbori zin fúnor bái ende bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or modde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor hóbor. Óre Maulana Iliyas sáb, tuáñre yá moloi hoitó de añáttu corom lage. Tuáñre ainda mumkin añí moloi sáb no hoiyum ar. Kiyólla tuáñre, tuñí de moloi sáb hoiyére, tuáñre moloi lokob diyé. Lekin añí hoi no fari tuáñttu moloi certificate asé né yián. Tuáñttu cáyed certificate nái. Hétolla tuáñttu hotá no gole de. Tuñí añáttu sairgán voice message lamaiyó, sairgán fúinni, e bout dhila hotá ókkol hoiyó. Surkutta mesal diya aiyór, baade bazar gua maiyafuaindór mesal diya aiyór. Te e bazar gua feca ola maiyafua híba yáto surkutta, yáto badamaicca kutta, mane yáto fol kutta, yáto lokfaijja kutta. Ín boniyaré social media mazé fura Rohingya koumoré daháiye de tonzim óibo honnúa? Yá tuáñre sual gorí de añí. Tuáñre aijja lóti añí moloi sáb no hoiyúm. Moloi sáb tuáñre añí arbar louṭaiyóre ódin hoiyúm, zedin tuáñr dilor bútore ehlas foida óiyo, Arkanor zobinor azadi yián tuáñr dilor bútore foida óiyo. Rohingya koumor maa bóinaindóre zulúm zana goijjé dé inor gairot foida óiyo. Baade Islamor muhábbot háñṭi tuáñr dilor mazé foida óiye dé óile, tóile tuáñr luga híba, tuáñr lahja híba bodoli zaibou goi. Yéttor mazé tuáñre moloi Iliyas sáb hoiyúm dé, yá no hoiyúm ar. Tóile tuñí ziín hotá hoiyó, yáttu aró hotornak gorí aró de asé, fura koumoré daháiye dé, ín tonzim honnúa. Ín fura koume zane, lokfoijja kuttattú aró bec, baade bazar gua maiyafuaindóttu aró hotornak, hóraf, koumoré lut gorá, nicá besa, mok loi mila, í Feruanor lockor. Ín boniyaré fura koumoré daháiye, fura duniyaré daháiye dé tonzim ín tuñí ziínoré dúiyaré tulór, ín ín goijjé dé. Tóile ínoré hákiki hókkani robbani mujahid ókkole ki hoiyé dé? Zobinor bútotti moidanottú ki hoiyé dé? Ruáingga Mog ókkol hoiyé dé. Ruáingga Mog ókkol tuáñra sudori zogói, zodi tuáñra sudori no zogói dé óile, Mog loi milawot gorá bon no goró dé óile, tarár fúañti miliyaré zodi añáráre zodi etek goittó aiyé dé óile, Mogottu aró hotornak mamela tuáñráre loiyaré gorá zaibou, hoiyé dé tuáñr hanor mazé no gole? No gole? Toi tuñí yahá héndilla lokfoijja kuttattú aró hóraf, baade bazar gua maiyafuaindóttu aró hóraf, ziíne ham goríyaré Ruáingga koumoré daháiye, híinor torofdari loiyaré, híinoré dúiyaré sáf gorí, sáf goríbolla eçé gurubot kiyólla aiccó? Kiyólla edde hoó? Tuñí zodi hókkani robbani manúic ói dé óile, tuáñttú zodi Allar dhor asé dé óile, mane, tuñí zodi thiañ loiyaré zodi tuáñr iman besa no dé óile, tuñí héndilla januar ókkolor, Feruanor lockor ókkolor request kudún loiyaré kiyólla eçé social media mazé aiyór? Kiyólla aiyór dé? Tuáñttú hítara Feruanor lockor boinné dé, ínor torofdari goríbolla tuáñttú honó hók nái. Tuáñttú hók asé dé, bana sirif ki hoó faro né? Tuáñttú hók asé dé, tuñí social media mazé fepuk fepuk hín no goríyaré, tuñí Allar hókum nobir torika mano. Kiyá tuñí nizoré nize Moloi Iliyas hoó dé tolla. Moulana hoó, ne hoó dé no na? Ene hoór na naki no hoór? Ulama warasatul ambiya hoiyé dé ene, Toi ulama ókkol zin asé, nobi ókkolottu miras faibo. Toi tuñí nobi ókkolottu miras fode ham íba goríba. Tuñí Feruanor lockor ókkol boinné dé, e maa boinore kidnap goijjé dé, yaba tablet biccé dé, mane Rohingya koumore kotol goijjé dé, Rohingya koumore ficcé dé, Mog bagi loi mili mili, military sorkar loi ere tabbegiri gorí gorí ere Rohingya koumore zulum goijjé dé, hé totto januar tonzim inor torofdari goríbolla tuáñtte hono hók nai. Tuñí nobi ókkolottu miras fode ham yián goró na, yián gorí ere tuáñr izzot tuñí hamó na. Tuñí hín gorí ere Allar nozdikor mazé mokbul insán bono na, uggwá izzotdar insán bono na, uggwá nekkar insán bono na. Tuñí nizor nize forisoy do de, tuñí yó Feruanor lockoror bútore cámil asó de yián. Tuñí yó zalem ókkolor fúañti cámil asó de yiánor forisoy do de, tuñí tarare dui tulon mani. Tuñí zettór mazé, tuáñre zettór mazé molor nam diyé, tuñí zettór mazé molor nam diyó, tóile tuáñre maincé molor nam dóri dhaker, óine? Tóile tuáñr ham óilde Arkanor zominor mazé zaiyóre amam sáb ókkolore dhakon. Añí moloi sáb, añí moloi Iliyas sáb, añár ekkán hók asé, añáttu age lama foribó. Rosul sallallahu alaihi wasallam age moidanot laimmé, íba tarár mirasdar moloi sáb zin asé hín. Etolla añí moidanor mazé age lamiyóre tuáñre dawot di di añí. Héngori tuáñttu ham yián gorá foribó. Tuñí ham ín no gorí, zalem ókkol, katel ókkol, mujrim ókkol, ene, kuffar tor hotornak insán ókkolor torofdari loiyóre social media mazé aiyóre pop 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 goron na, ín tuáñr ham no. Tuñí hotiya diba saigiyó de. Tuáñre hotiya diyé, nobi hísabe tuáñre hotiya diyé, to itarar torofdari goríbolla. Nizore nize báfi só goi há. Fura koumor muúntu, hé? Thiañ loiyóre iman biccí de íba honnúa? Thiañ loiyóre iman besa za de, hí manúic honnín, yé tuáñr dóilla manúic ín na. Tuáñr dóilla manúic íne thiañ loiyóre iman besa de hotálla, Allar dinor hotá no hoibó, Rosul sallallahu alaihi wasallamor mubarok hotá no hoibó, Arkanor zominor mazé hókkani robbani jomat asé de, inor hotá no hoi, ó kutta ókkol zin asé, lokfojja kutta ókkol, zalem ókkol, mujrim ókkol, bazar gua zena maiyafuain tor hotornak jomat boinné de, inor torofdari loi loiyóre social media mazé aiyóre pop pop goille tuáñr izzot boribo en hoddé na? Ene, fura koume sini fare tuñí hon rohom manúic de, tuñí cómot faille, fuar dóro de, cómot dóro de, sulor dóro de, fura koume buzí faijje tuñí hon rohomor manúic de yián. Tuáñre mafi no fare, bengore falda tuli mafi faribo, tuáñre Iliyasore mafi bolla Rohingya ókkolottu tagot nai. Etolla Allaye tuáñre zaga yián kobul no gorédde. Allaye tuáñre Arkanor zominor mazé wajahidu fi sabilillah goríbolla tuáñre Allaye kobul no gorédde, dehón na? Hé? Sóiyi insán bono na. Uggwá sóiyi imandar bono na. Há salana bor fada gela bono de. Kella bono de? Ín tuáñrar dukabazi, tuáñrar ferotbazi, tuáñrar sada biyari, tuáñrar, mor fura Rohingya zati tuáñra. Abu Ammar Jununi, añárar Amir sábor hotá, kiyamotor maçot uddú tuáñra no búliba, kiyamotor maçot, foittor mazé, foittor zubanor mazé, íballa dua goríba, foittor mazé, íbar yadgiri goríba. Ó bazi ókkol, aijja fura Rohingya zat decór girós boni faredde, aijja fura Rohingya zate jihad sinne de, aijja fura Rohingya zate imanore mozbut gorí faijje de, aijja fura Rohingya zate maa boin sini faredde, aijja fura Rohingya zate. Ó zati báiyain, fura Rohingya zate aijja ezzone ezzone sini farer. Fura Rohingya zat aijja bekuf accíl de, fura Rohingya zat bekkún salak ói giyói. Nizor dec alok ói giyói, nizor koum alok ói giyói, nizor nam alok ói giyói. Hone goijjé? Abu Ammar Jununi. Abu Ammar, íba ki Rohingyar foran? Íba ki Rohingyar foran? Ó zati báiyain, no forai Abu Ammar Jununire. No faiba, Abu Ammar Jununir dilla manúic fura duniyait uddú nai, fura duniyait. Ó bazi ókkol, nai. Rohingyar fuainde faiyé de, Rohingyaye faiyé de, íba, buijjó né? Íba hindilla Abu Ammar Jununi. Ó baf ókkol, tuáñra, mui tuáñrare átot dóri, fawot dóri maf magó. Ó bazi ókkol, aijja mori, hailla mori, honíkkor sekenor biccác nai. Anewala nosol ziba aibó, íba borbad zaibói de. Ó fillar bazi ókkol, ó mor Rohingya maa boin baf báiyain ókkol, anewala nosol ziba aibó, íba borbad zaibói de. Fuain etim boni zaibói, dec bideci, fuain síñor boni zaibói goi, Fuain ín honó hazot no gulibó, dec sára ói zaibói goi. Ín hácor kiyamotor maçor mazé ín dóra har uore óibo de, maa bafor uore óibo de, dóra har uore óibo de, dhoóñr dhoóñr báiyaindor uore óibo de, dóra har uore óibo de, lidar ókkolor uore óibo de, dóra har uore óibo de, moloi ókkolor uore óibo de, dóra har uore óibo de, lidaror uore óibo de, mackor ókkolor uore óibo de, hácor kiyamotor maçor mazé honikka basi no faribá. Ar onora nosol zodi onora borbad di zor goi de óile, nizottú dec táki baade foriyar háñcot zuri zuri héddur ma fuaindóre sáhar nahár goríyaré eriyaré zor goi de óile duniyaittú kiyamotor maçot basi no faribá. Allar dáráttu honódin basi no faribá. Dec no táite buli yá goalok hotá accíl de mor báiyain. Dec tákiyaré onora zodi yían goródde óile kiyamotor maçor mazé honó kiyé, no mufti Arkanor, no alem, no uite, no ite, honikka basi faribá, honikka basi no faribá. Yíanoré monot rakó. Gairot goró, ó bazi ókkol añárar. Añárar nobi ókkole, añárar sáhaba ókkole, añárar sáhaba keram, añárar Rosul sallallahu alaihi wasallam zobanar mazé ze jihad goijjé de hín, kiyólla goijjé de hín, añárálla goijjé de, tará gór barir cúk no fa, tará beçi fuaindór muk no deké, ó hoillar baf ókkol, añárar nobi ókkole, añárar sáhaba ókkole, híndilla gorí Allar hókumoré mani tará jihad goijjé de. Ekzonolla bou zuijjé, ekzonolla bou gór sai diyé, híbar muk no dekí, uitar muk, e bour muk te no deké, uibar muk ite no deké. Hé zagat mazé tará jihad goijjé de Allar hókum mani, héndilla gorí, noiya biya gorí, noiya zuijja bou, hé durot eri tará jihad gorí duniyaittú cóhid ói giyé de. Hácor kiyamotor maçor mazé tará cóhid inor Allar hañsé sual goríbo hoódde, ó bazi ókkol sual goríbo de. More uggúa duniyar uore tákite, more hossá dile manúic hom no. Ó bazi ókkol, maiyafua morotfua Allar hañsé sual goríbo, íbar siyáran ekka sai farim né, héen hoiyaré. Ó bazi ókkol, héndilla sáhaba ókkol, héndilla añárar nobi ókkol. Ó bazi ókkol, duniyaittú añárálla noni jihad gorí duniyar mazé Islami din háiye rakí di giyé goi de. Ó bazi ókkol, tuáñra Saudi Arabor zobinor mazé ze aiccé te dekké de. Sáhaba ókkolor hóbor, ó hoillar baf ókkol. Ator olot de héndilla no. Ó baf ókkol, hímegi cóhid óiye de kaferor loi. E Saudi Arabore din háiye raikké de, Allar gór banai faijjé de, tará jihad goijjé de tolla. Allar hókum mozin soille de tolla, Allar hókumor baáre kainó mare de tolla, Allaye tarare yían ma faiz goijjé de. Añára hé nobir ummot no né? Ó bazi ókkol, hé nobi ókkolor ummot no né añára? Aijja añára hé nobi ókkolore búli felai de, hé Kuran hádis búli de, beci dhoóñr hotá óibo duniyar mazé. Nam musolman óile noóibo, ham kiccú no táibo, étun jahannamot zon bade eçé honó rasta nái, dabol ki jahannam ói zaiboi. Ó bazi ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.